Yung buntag mga idol, so karon mga idol kakuha mi og tubig idol. So palihog na ko suporta sa akong video idol kay may klase idol. So mga atong idol kay video ana okay, para sa kalipay idol ba kay para wa sa duol nya ang bunang wika idol habit na idol. So sila ma'am idol gaplano pa sila idol kung unsa ang among buhaton na idol kay mamay idol. So karon idol nakalikot kami gipagkuha mi tubig. So pagtain lang ko ninyo mga idol sa tanan akong video. O daghang salamat o maayong buntag kaninyong tanan. So nanami diri idol panangga ano mi idol karon idol yung unong nami idol. So daghang salamat o maayong buntag kaninyong tanan.